Merheba şarê ma, merheba şarê Zazana, merheba. Ewro amê Derqelan, Derqelan kerdê şarê ma, miletê ma amê amnan o. Amnan zaf germ o. Ama ana aw sey kard a, kard. Aw sey kard a. Ma embazê xo Deza Parê, ma ewro şinê Çewlîg, Bîngol. No semeda ma tiya wertî da ci. Tiya embazê. Tiya vînenê, tiya. Tiya aw yena, aw. Aw senî tiya. Demokrasî de ma rê fark. Tiya vînenê. Embazê, tiya ra aw yena, aw. Sey awê bînê arê, arê. Çime o. Ya çimê aw, awa serdin, aw sey kardî ya, ha. Eke ona dewam keno. Ona dêsê raşt ser o şer. Ta newe ra ona yew aw dest pê kena. Uca ra ki binê, bin sey pird ra vêreno ra. Uca ra newe ra yewna pird dest pê keno. Ona aw. Ama uca cor de, uca cor de esto, uca mağara ya, kafu, şikefta. Tiya de İskender, Zerdeşt, pêro tiya şî. O weta çiçeno ya, uca yo kerre esta, resmê Zerdeştî ho ser, resmê Zerdeştî, ora engiştê xo derg keno, cawo ke engiştê xo derg keno, uca çimî estî, çimî estî. Ey çimî zî onênê veradêr. Rindeka ma ya, rindeka ma ya, rindeka ma ya, rindeka ma ya. Zaza ya. Ay, serdin a weş a, zaf, zaf serdin. Zaf weş a. Biciyo miletê ma, zonê ma. Tamam bira. Ma sifte ra antî bîya Berqelan, Berqelan ona dewam keno. Ona ena mağara, ena şike, enê kaf derg keno, dewam keno. Aw serdin a sey bora. Su çok. Abi, oralar derin mi? Çay ağacı gibi. Enişte. Ama çok güzel. Enişte. Oo, oralar. Hey, hey. Kewte dim rêçê kalikanê xo, hendî sarê derzînî mikanê xo. Kewte dim rêçê kalikanê xo, hendî sarê derzînî mikanê xo. Nata gêrena, weta gêrena, yar û domarê xo persena, tarîxê xo, şarê xo, miletê xo.